Nilip lakha 25 MAC constituency keparlo Upper Tarapung Dherola Tokbi arong pi football kapathu kechengpon. Pini Nilip lakha 25 MAC constituency keparlo Upper Tarapung Dherola Tokbi arong along football kepathu kechengpon. Bangso football kepathu kecheng ke kedamtang 2017 pensi kechenglo. Pining an ningkan 7 an plengponlo. Lapen pu meiphu Ronjit Singnar pen pherangke athengno nangkethandun ke, nelitum angsong an football kepathu kepaledunji aphan ta kachesikding pensi dolo. Lapen nelitum Duarbagori Dolamara along an pusitame football kepathu paledunlo. Lapen ke nelitum angsong an kepathudun longji aphan pusitame arleng kethe atum pen nangkacherapdunji aphan sitame choningriponlo. Lapen ke pining 2023 aningkan nelitum football kepathu along tangka nangkacherapdun abangphu Duarbagori constituency pen Sar Mukrang Terang sitame nangcherapdunlo. Lasi lapuson nelitum aphan nangkacherapdun apot choro parpiklo. Lapen APHLC atum pen pusitame nangcherapdun. Lapen Tarapung BJP local committee atum pusitame nangcherapdun. Lasi nelitum aphan lapuson nangkacherapdun thek atum aphan choro parpiklo. Lapen mo kevangji aningkan sitame kepathu padoponthuji lasi komatne abangphu jongsi nelitum along nangkejoindunji ninghang abang dole pute nangjoindun tame puta pherangke athengno ningjepon. Kecheng ke nelitum 2017 along bela nelitum labangso khela kecheng ke. Si nelitum dak Dherola Tokbi arong nelitum penang an khela ta biponlo. Si nelitum pini a-team kachetong abang nelitum non he jongsi nelitum khela kebi asonlo jo. Mane menmen tongsilo, tongsikot pu jasi nelitum kebilo jo, lasi mane team abang ke nelitum team nerkep nesi chetong chotlo, lasi non nelitum ke khela ponbom abang ke ingsamjin pensi nelitum khela ponlong la. Si non kevangji lang sitame nelitum la-an si non ove kimi atum aphan nelitum pachingthur ponji aphan nelitum khela abang ke nelitum bor-i ponbom lang. Athe nelitum Tarapung backward o lang. Sitame non ove kimi atum la-an si khela dula pen aning keparong ponji lapen ilitum dak Tarapung arlok sitame thedung thedung mo prajam prajam khela along sitame khela dun thekji aphan nelitum bor-i ponji. Si non amat ke nelitum dak Thedonglangso nelitum sporting club pen nelitum a committee team lo nelitum team ni pen hai, team ni sitame nelitum hai ponbom lang. Ako non nang khela nangkehaidun abang ke Ove Kimi Chingri Sporting Club lapen i-team abang ke komat-atum lo. Oh, non team thom avelo nelitum. Dak committee team abang team ni lo lapen ako Ove Kimi Chingrum Sporting Club atum abang alangtum nangdunbom lo. Tangte nanglitum lapuson thak angsong along nangtum kakhela kachepatedunji aphan nangtum nangninghang ma? Ninghang lo, lasi laso ninghang pen ajoine si undun cheji mene pusi nelitum mena ke un-elo, sitame non ove kimi atum aphan nelitum la-an si nangpabor-idun pen mo angsong thedung thedung khela along sitame dun thekji mene pu ajoine si nelitum ke bor-i pipon. Tangte nanglitum labangso Tarapung arlok along lapen akaprek a-area aphan nangtum kepha lapuson do ma? Oh, non abang ke nelitum abang ke ave Dolamara area la driver team atum nangkhela dunji pulo, sitame alangtum kopine kesung keduk dokok thailo, alangtum chetong un-edetlo. Si nelitum akhela sitame nelitum rong jongjong lapu osomar atum pen jui nangpo alam si nelitum khela chot amatsi nelitum prajam prajam ahavar atum aphan abang ke heloving heloving atum aphan abang ke kaprek area atum aphan abang nelitum pha phedetlo. Kedamtang nangtum la konane akahelo hala pini Dolamara angkang ason lapuson kekhela dun dolo ma? Oh, dolo, nelitum Dolamara sitame khela dunlo, Borpung, Chokihola, lason sitame nelitum khela dunlo.